Ani lonin dina ngachi tsugi hazi shinchu shinchu di du namda gadebe lugop ina tsugi kole lapni. Shinchu luni di dumra zinchung dakshu di lamlo chi imle. Shinkeni da doma tani di shinchu yebmip ki kebar le tenjo i. Chere jina sakam gi dise dinta nile lapda namgingi dise lo shinchu di kopda chulugop i. Namgingi dise khar sakam na shinchu lubi shilera meli lubachin sadi lumbe jani lu kepen yeb i. Yegi denlo ngachigi meli lutangi lognin disina. Shina chunam lugop ina sheni denlo salum da kam duga tani thapshi chuya ulu ke yeb zum i. Shingzo ngomale meter chigi sagona inch ngabe sai don kojina cherei lap parigam shomchina sa ojimle akham chabgop i. Akham chabi kap sagi akham di sonam tingribe thembachin sai na chuyebi ta i. Dele sai akham di de jowachin sai na chumi bi ta i. Sai na chume bachin shingi ringse ta di chulugo. Shindi cherei gule rem yobachin chuliter jilugop i. Chuliter shigi ngacherei chui bottle bomb shigi tsi i. Shindi cherei gule thungko yobachin chunyushura chuliter ni lugop i. Liter ni di ngacherei chui bottle bomb nigi tsi i. Sai zonam gepabe yesalu chulubi kap shingi rako di kogop i. Shingi rako di koni diya chu sabe deetubni delo sai thakho nalo sachu gode shago. Dizumi nekapgi shinchu chu cholo metani da charchu sani lu phem i. Shingi rako kuda layapgi jatsidi tenda kop i. Chulu chawi shile denta nida sumgi nangki gongki thapshi chu lalin thapde sai lenshir takchi bego. Shingi ragogo na meli mambe lubachin digi chuchu kamma jubar shani lu pentop i.